Aylenin altın yıldönümünü Leonid hem Viktoriya Vradi nışannadılar. Onnar kısmetli ayledä 50 yıl yaşêêrlar. 1972-nci yılda eşlär Leonid hem Viktoriya o zamandan da evlenmäk dokumentini koruyêrlar, çünkü sayêrlar, ani en önemli yaşamakta o aylä, uşaklar hem unukalar. У нас трое детей, пятеро внуков. Biz büüttük üç uşak, beş tä unukamız var. Analık etmää ayledä o en büük dava karıya deyni. Сын даже имеет и второе высшее образование, академию в Москве выучился. 50 лет — это срок небольшой для меня. 50 yıl bana deyni diil büük vakıt. Biz açan evlendik, ayırılmak geçmärdi. Ayledä sıkça lääzım çekişmää, o zaman doorusu üzä çıkêr. В то время, когда мы были молодыми, это был 1972 год. Altın düününädän yaşamaa veriler sade onnara, kimin can erleri altın. Bunun için çetin var nicä sölemää, ani eşlerdä İlya hem Anastasiya da Kaykı halizdän altın üreklär. Onnarın aylesindä en büük paalılık üç uşak hem beş unuka. Seslemää biri-birimizi. Sesledik, annaştık. Yapmaa bişey bir erdä laflan, diil kavgaylan. Da te etiştik 50 yaşına. Dört vnukumuz var, iki kız, bir dä çocuk. Kızlarda çocuklar, a çocukta kızlar. Biri-birimizi seslerdik, başka ne diyeyim. Yok kavga, yapêrsak yapêrız bir erdä. Yok neşä. Ayırmışsın, adam istiyoruz karı işi. Kazanılmış dinnenmektä bulunan herbir günä seviner karı-koca Stepan hem Dominika Arabacı. Bu yıl onnar aylenin 55-inci yıldönümünü nışannêêr. Сперва любовь, туда-сюда, увлечение, дети. İlktän aldandık biri-birimizlän. Sora uşakları yarattık. Şindisä aramızda annaşmayı yaşêêrız. Скажи. Да, и вот за 55 лет мы имеем 55 yılda iki uşak yarattık, dört tä unukamız var. Onnarın uşaklarını bekleriz, da dileriz hepsicii Gagauziyada yaşasınnar. Ждём уже правнуков. Браво, браво. Вот. И я думаю, что они такие будут старательные. Komradın başı Sergey Anastasov ayleleri altın hem zümrüt düünnerinnän kutladı. Bunnar bir örnek gibi bizim gençlerä. Bunnar 50 yıl bir erdä yaşêêrlar, 55 yıl, 60 var bizdä, 65 var. Bu insan çok önemli bizim için, bizim gençlär için. Onun için dä bu tradiţiyayı biz durgutmayacez, hep ileri gidecez. Büün bizdä var burada 10 takım, ama evdä dä var insan, kim gelämedi burayı, orada da var 10 aylä, 10 aylä var, çift, 10 çift var, orayı da gidecez biz kendimiz iştän, orada da kutlayacez onnarı. Hem belli ki, bu takım yortulu gündä Mendelson marşına çiftlär vals oynadılar. Oluş yortulu konţertlän bitti. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.